Prezidente José Ramos Horta oferese ekipamentu eletróniku ba média nasionál sira. Kuarta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Horta informa, apoiu ida-ne'e husi ninia amigu husi Xineza, bazeia ba Xefe Estadu nia pedidu, hodi tulun servisu média nian, liuliu jornalista sira iha terrenu. Entaun, ha'u hatete ne'e, para hatete ne'e, la'ós ha'u mak prezidénsia mak oferese, ka ha'u mak oferese. Maibé klaru, ha'u mak husu, ha'u mak jornalista ida-ne'e, mak sasán mak presiza. Entaun, nia haruka laptops, desktops, roupa lubuk ida, mas roupa kualidade. La'ós be roupa ita sosa 1 dólar iha Pantai Kelapa, lae, roupa ne'e kualidade duni. I la'ós primeira vez, ha'u ida husi Japaun mós haruka, ida fahe tiha ona, husi Koreia mós fahe tiha ona. I dala barak, ha'u tau laptop neen ka 10 iha ha'u-nia kareta. Ha'u bá, por ezemplu, dala ida ha'u bá, ha'u, nein média ida hatete tanba ha'u de'it. Ha'u bá iha Unital, meiudia. Estudante, klaru, meiudia sira hotu-hotu iha liur. Loron manas ho, para atinjir dia mahu ida. Depois ha'u ko'alia ho joven sira balu iha ne'ebá, ha'u hatete, ha'u para oferese laptop. Ha'u-nia kritériu mak ne'e. Primeiru, ha'u oferese prioridade ba feto. Ha'u husu kedas ne'e tanba feto la di'ak, ha'u pergunta, oh, feto. Prioridade, primeiru ha'u husu, ó estuda saida? Tanba prioridade maka siénsias, teknolojia, portantu, medisina, parteira, enfermajen, médiku, ekonomia, buat sira-ne'e. Entaun, ha'u husu kedas, primeiru mak ida, ó estuda saida? Ha'u la fó ba média, la fó ba humanities, ou sospok, relações internacionais. Prioridade para ha'u husu, ó. Pois, ó mais também, ó sei same ka, ó sei leu ka, ne'e. I pai, mãe halo saida? Sira hatete, koitadu, ne'e? Halo, pai, mãe halo to'os. Ou pai truck. Entaun presiza laptop ida. Ai, entaun fala o quê? Tá, mas ha'u la konfia atu entrega fali laptops, 25 laptops entrega fali ba universidade diretamente. Depois dekanu ka reitór mak deside ba fó diretamente. Orsida ha'u sai ba fatin ida, ha'u hatete ba ita-boot média sira ne'ebé ha'u bá. Tanba lakohi fali halo be propaganda ka saida. Mas hanoin ba fahe ke ba ita-boot sira, prontu, tanba ha'u hatene jornalista balun, ba. Kiak halo be. RTTL sorte ne'e Estadu nian, ne'e. GMN ne'e, Jorge Serrano ne'e mak riku boot. Maibé mós, se ba rasca ne'e nunka, sira loos be. I depois, koitadu be, média sosiál ne'e, dala ruma atu han mós, osan la iha. Portantu, ne'e mak oferese. Mak ne'e de'it entaun, la ko'alia naran. Ekipamentu eletróniku hirak ne'ebé média sira simu maka laptop, unidade rua, desktop, unidade rua, monitor rua, inklui printer ida ba kada média. Iha mós média nasionál sira ne'ebé hetan apoiu ne'e: Timor Post, GMN TV, RTTL EP, STL News, Dili Post, SM News, TVE, no Média Maxtal. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.